Ini tinjon angin naik. Ke khazani takte bukuk song tabang kalbari thana nai tongo kanor nai tonde kalbari bidino fastolas tongkang kalbari thangkono norok nai kisa kalbari sagrok khono bahirok kanorok nai tongdi kanorok nokui manai kanorok saja khaka ni channel subscribe ka tabuk song kalbari thangla senai ke kalbari thang kanorok no kisa kalbari rok bahai kisa phonok nai na kanorok nai tongdi ke tini kalbari tinta jaga khobor manjak khaitona tini tinjon angin nai na musokmani ngin mangla kha to kaisa jaga no khani khaisin Hengke takute buksong norok jaga kena bai jamai khumala kanjak khe norok gari ni nokhorma rok nugui tongkhana hengke borok motoyo thangai kaijak phaio.